Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Akupita chakugalimoto kumeneko, sindikudziwa kuti ndi mmene mulina mwaliyo kapena kaye kudikira akuluakulu a bungwe la MEC kuti adzawalandire banja pano amene wandithu abwerera kaye mgalimoto imeneyi, alowa kaye mgalimoto imene anabwerera pakali pano. Tionetsetse kuti kwati chikuchitika ndi chani kwenikweni pamenepa, fo anatuluka ndi abwereranso kaye mu galimoto imeneyi. Chabwino ndimatero kuti ndingopempha mwina amene watiyankhulani na bwere kudzalandira abungwe la MEC kuti akonzekera bwanji dzulo amene wandithu amene akudzapereka kalata zawo ku bungwe la MEC, komano chinakomera bungwe limeneli kuti ayi poti khala ngati zina wako kamanja pano abwera kuti adzapereke kalata zimenezi. Takulandira lolemekezeka, mwakonzeka bwanji kudzapereka kalata zanu lero ku bungwe la MEC? No, takonzeka tili pano lero, finally tili pano, so takonzeka tione chimene zonse zikhalire koma takonzeka. Mumenera kudzapereka kalata zanu dzulo malingana ndi dongosolo la bungwe la MEC, koma kuti zina zake zinachitika ndikhopa zoti munagoledwa zovuta tangu amasukirana okutsalirani kuti chinachitika ndi chani dzulo kwenikweni? No, I think that's the story of another day, and the yesterday is past. Chingothokoza MEC kuti atichita accommodate ngakhale sitinayembekeza kuti chibwera lero lino, so chingothokoza MEC for this. Chabwino uthenga kwa kutsatirani ndikuona apa pali gule wamkulu komanso ingoma, kwati mukupanga promote kapena kulimbikitsa chikhalidwe? Yeah, ndine wachikhalidwe kuyambira kalekale, komanso ndi magulu amene makonda kwambiri, so yeah, please. Mwakonzeka, ndathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Kuyankhula ndithu kwa David Mbewe yemwe ndi mtsogoleri wa Liberation for Economic Freedom Party LEFP. Ndi kaleni kuwapatsira ndithu anzanga kuli John Paul Kayuni komanso Madaliso Phiri kuti ndithu apitilize ifeyo tikhaledi kuti afika pano posachedwa bungwe la MEC motsogozedwa ndi akuluakulu amenewa akhala kuwalandira a David Mbewe kuti ndithu alowe mkatimu akapereke kalata zawo zimene ndithu akonza kuti athe kupikisana nawo pa chisankho chimene ndithu chikubwera pa 16 September pano. John Paul Kayuni ndikuona uli limodzi ndi Christina Chotha pamenepo kuti mwina mutha kuwapatsira anthu zimene zikuchitika panja pano. Tili panja penipeni pa chipinda chimenechi chimene akumalowera atsogoleri amenewa amene akuzapereka ndithu kalata zawo zosonyeza chidwi chozapikisana nawo pa chisankho cha pa 16 September, makamaka chisankho cha mtsogoleri wa dziko. Ndiye tikuona ndithu panjapa mtsogoleri wa chipani chimenechi cha Liberation for Economic Freedom David Mbewe afika ndithu mu nthawi yake. Abungwe limene la MEC nthawi yabwino iwo afika, anatuluka anaona kuti ayi ozala ndirasa anatuluke ndi analowaso mgalimoto, koma pamenepa pamene ndikuonera ndizokuti mkulu ameneyi makamaka Chief Executive Officer wa bungwe limeneli la MEC watulukano kuti mwina awalandire. Ndi mzanga Charles, mwina just to paint a picture panja pano mene zikuonekera. Zikomo kwambiri Christina, zona ndi panja pano mene zikuonekera pali ndithu sitinayembekezere kuti pakhozopezeka kuti pali masapota ndithu ambiri soyena amene yakuvina popo ng'oma zakezo komanso gule yakuvina pamenepo ndithu ndi uyu gule wamkulu. Simunayembekezere chifukwa chani? Ndi chipani ichi ndi chipani kwa sinayembekezere potengera ndi mtsogoleri wa chipanicho nanga makamaka chiwerengero alipo ndithu chiwerengero chilipo ndithu, sinaganizire kuti akuzochuluka mmene alilimu, komanso Christina ndikuona mtsogoleri wa chipanicho ndotithu analitu prophet.
mwaona ndeni maona sono mbusa munthu wazaubusa choncho papezeka agule ndithu ali panja apa avalaso makaka achipani chawo chimenechi LEF cha Liberation for Economic Freedom ndithu ayi sapoti ali nayo komanso anthu amene alowa akhala akulowa mkatimu iwo asanatsike galimoto chiwerengero chabwino ndithu moti panopa atsikano galimoto ija ndipo akufuna alandiridwe ndi akuluakulu ameki makamaka Chief Elections Officer wakumeka amene wa Andrew Mpesi kuti atenge alowe nawo mkatimu koma masapota awo akhala akubwera ndithu akufika iwo amene amafika pano napeza masapota ena alipo ena abwera nawo limodzi anayikuta galimoto yawo kulowa nawo limodzi muno mu BICC kuti achite nawo mwambo umenewu kumasana kuno nde pano akulowa ndithu ngati afika amene watengedwa ndi Andrew Mpesi amene tinafotokozera kuti ndi Chief Executive Officer wa bungwe limeneli la MEC ndiye mwinaso Charles kungofotokoza zikuoneka kuti anthu amene avala makaka achipani chimenechi akucheperako ambiri ndi anthu okuti sanavale makaka ndaona choncho kuti khangati salu zinavuta kuti apereke kwa masapota onse komanso zikoza kutanthauza kanthu kena kuti anthu ena atu akumangobwera mmene ndaonera kuyambira mmawa unja akumabwera kuti angoonera nawo mwambo nawonso mwina angokhangati kuti akuchita nawo support kuti aone kuti kodi candidate amene akubwera pano ndi ndani kapena ti adziwe nawo akuti ndi akumatha kufika nawo ndaomba kuona zimene zikuyambira kummawa kuja chifukwa chake mwina enawo sanavale ndipo ndi anthu ambiri amene sanavale makaka achipani chimenechi amene avala makaka achipani chimenechi mtundu wake wa pinki choncho paliso nkhope ya amene wa David Mbewe ndi owerengeka makamaka amene awo akuvina ndi kuimba nyimbo za gule wamkulu amene akuoneka kuti apasidwa ndithu makaka aliso ndi mbendera za chipani chimenechi koma anthu ena ambiri amene tikuwaona alibe makaka amene wayi mwina kapena akanthu akamaona kuti ife tikana chipanichi tinaona koso tsiku lina analowa ambiri opanda makaka potuluka ayi anapatsa nsalu ndiye mwina zithaso kuyenda mote akonzera mkati momwemo kuti kodi inu mwangoyenda choncho tifuna kalala visibility pa Chingerezi tifuna kalala izioneka ndithu ndiye mwina nkuthekaso zomwe munaona tsiku linazo Christina nkutheka kuchitikaso lerolo koma ayi kanambala timati sizable mu Chingerezi kanambala ndithu koonekabe kuti ayi ndi kanambala koyenerera kuti molalo ya panja ikugwira bwinobwino molalo ya panja zikutheka ndithu bwinobwino komabe mwina kanachulukabe anthu akuyerekeza ndi mmene amabwerera zipani zina masaiza kumasiyana Christina ndinene choncho zimangotengeranso mwinanso chipani ndiye kumbali ino ya chitetezo mauja tinaona ndithu panayi chitetezo chokhwima pamene panabwera mtsogoleri wa chipani chimenechi cha Odya Zake alibe mlandu koma pano tikuona kuti ayi chitetezo ndi chocheperako komanso anthu akulowa bwinobwino ndithu pali dongosolo kusiyana ndi mmene tinaona mmawa uja chinachitika nchoti mwina zachitetezo zinavutirako pang'ono kumbali yoti anthu achita hando motani anthu aunikira ndikuwaongolera kuti ayende motere motani chifukwa chonena kuti anthu ambiri anafika nthawi imodzi ndi candidate wawo Michael Usi ndiye poyamba anakaniza kuti alowe Usi okha chifukwa paja iwo ajanda vice president ndiyeno akumbali ya boma tsopano ndi amene anakonza chitetezo kulinganiza zonse za mayendedwe a Usi kubwera mkati muno ndiye zinaoneka kuti akumbali ya boma anachingira achipani cha Odya Zake alibe mlandu kuti asafike kaye komano Usi atangolowa mkatimu anthu na chipani Odya Zake alibe mlandu anabwerano onse kamodzi ndiye zinavuta chitetezo kuti anthu amenewa atani komanso kuti anthu amenewa kuti panja pano dongosolo likhale botani ndiye zinaoneka anthu panali ngati kachisokonezo choncho panali kusokonekera anthu panja apa anayamba kuvuta kuti afuna alobe mkati zivute zitani ngakhale anazabwerera kuti azikaonera mu maskirini momwe ayika kuti anthu amene ali panja akhoza kuonera anabwerabe kuti afuna alowebe mkati chifukwa iwo amadziwa kuti ati mkati simunadzadze amafuna kuti alowe mkati ndiye osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.